y todo el cielo gitano recibió la puñalada. Sangre en verso derramada, poesía dulce y roja que toda la vega moja en amargo desconsuelo, sin paño de terciopelo ni cáliz que la recoja. Por el olivar venían bronce y sueño los gitanos. En la palma de sus manos como un niño lo traían. Las mujeres se rompían los volantes de la enagua y el darro bailaba el agua en un triste soniquete que sonaba a martinete y a cante grande de fragua. Encended los faroles, romped el velo, cantad por caracoles que viene el duelo. Como una espada, llevadlo así, entre oles, por su granada. Rosa de los Camborios gime sentada a la puerta medio viva y medio muerta entre paños mortuorios. Y a la luz de los velorios, con pena de jazmín chico, cual dos palomas sin pico, muestra sus pechos helados, heridos y acuchillados, lo mismo que Federico. Y Ignacio Sánchez Mejía, con toda su muerte al hombro, sale pálido de asombro a las barandas sombrías. Y todas las ganaderías mugen a la misma hora, y en el filo de la aurora, junto a los bravos herales, sobre el mar de los trigales, la brisa también lo llora. Y Antonio Torres Heredia, Camborio de Turapín, llora al filo de la medianoche por las calles del Albaicín, y suena la voz de un muecín como una fuente delgada, y desde Sierra Nevada una paloma doliente baja a besarle la frente al poeta de Granada.